ngasi gi maru ba pauja October ki tang tarita panchayat election pangthulagani haina state election commissioner TS Kamini Kumar lauthokre Yelhomi ki matang da chief minister na assembly da phongdok khiba wafam thabak ta onthok trabadi TZ school gi mahairu sin akan ma khongjang sangsilakadore amasung khulai paiba sin aki akhang pilakpadagi border trade and chambers of commerce morena pungkhara more town da lalo iti ke thabak leplure Miyeng tapi bam yang puna mapu kurum jari. Housing ngasigi maru ba pau sandong na pizari. Lakliba Oktober ki tang tarita manga suba panchayat general election pangthok lagani haina state election commissioner TS Kamini Kumar na lauthokre. Ngasi lamphel party laiba state election commission ki office pangthok ki ba pau gi mifam amada commissioner Kamini Kumar na haidibe election asigi damak official oiba election notice hayeng thokani. Election की मतम लाउथोपासन मरम ओरगा खुदक तगी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सनबा होगनी बैलेट पेपर सिजि नदुना पांगथोको दुरिबा इलेक्शन सिदगी जिला परिषद के मेंबर हुंफु प्रधान साम हुंफु माथोय अमदि वार्ड मेंबर लिसिंग मसंगा कुनगा माथोय खनगनी इलेक्शन असिदा मिरेप ओइनिंगबा सिंगना मिरेप से पिसिलपगी अरोइबा मतम अगस्त के टांग कुनगा मंगानी स्क्रूटिनी टांग कुनगा तरुक त पांगथोकनी मेरेप से लोकथोपगी अरोइबा नुमित अक्टोबर के टांग कुनगा मापन फाब ओइगनी मिखलसी अक्टोबर के टांग तरेट की अयुक के पुंग निपान दगी हौरगा लुंगथिल के पुंग मरी फाब पांगथोकनी भोट मसिंग छिबगी नुमित ना अक्टोबर के टांग तलागा माथोइनी पुन्ना पोलिंग स्टेशन लिसिंग मसंगा कुनगा माथोइदा पांगथोकदुरिबा इलेक्शन असिदा पोलिंग स्टेशन खुदिमक्ता पर्सनल तरुक तरुक सिजिनगनी पोलिंग पर्सनल अपुनबा मसिंग लिसिंग मापन साम कुनगा तरुकनी मसिगी मथक्ता रिजर्व ओइना पर्सनल Samapan talagani toy legani. Both hadaba yaraba electoral masing na apun mada lak taret lising tara taruk sanipan kuntrani masigi manungda nupi voter lak ohum lising umpunipan satruk maudraga mathoini amadi nupa voter na lak ohum lising nipunipan sama kuntraga mapani. Election asigi damak election officer taruk amadi RO nipan hable hausit adiba ta masigi member sing October ke tang kungo humdoi fawa oibana masigi mamangda mikal pangthona basem sabani. Election asigi thabak October ke tang tara taruk fawa ke manungalo singani karigomba report mathau taba polling station yaruk labadi October ke tang mapanda pangthona basem sari. Mikal asi santiona pangthona bohona bada miyam amadi mediana commission namating PBO haike. Lakadulba mangasuba पंचायत जनरल इलेक्शन 2017 से कोई उजिक लाइबा फोर्थ जनरल पंचायत की मतम से अक्टूबर की तांग कुलुम दो 2017 तक एक्सपायरी हुआ कॉन्स्टिट्यूशन की मैंडेट की मतुमिना हाई बताम से लोडिंग है कोई इलेक्शन तो बगी मैंडेट में कॉन्स्टिट्यूशन पी मधुगी मैंडेट अदु कोई ना गांव में सद न गमन भी दंता हन की मंगा सुपर पंचायत की इलेक्शन से पंक्तुक सबनी Yelhomi matang da chief minister na assembly da phongdok khiba wafam thabak ta onthok trabadi TZ school gi mahiru sing akan makhongjang sangsilakadori KSA na sangsilaba khongjang sagotuna ngasi TZ higher secondary gi masing yamlaba mahiru sing na school mamang da wakami pham chathakre mitob na laksilapagi phiyom da lakreba assembly constituency wangkai kangpokpi jeribam thangmaiban sagolban sugunu bisnupur amadi uripok hariba assembly constituency nipan asidagi hauraga constituency humpuda mitob na mikal da mirep amasung mihut oiba yahandaba Yelhomi ki damak reserve oina thamnaba amadi electoral roll dagi mitop sing khandok tuna kakthatna bagi chapchaba ain amasya naba KSA na sangsilaba khongjang gi manung sanangasi TZ higher secondary school ge mahiru sing na chathak kiba wakat mifam aduda handa pangthok kiba assembly mifam gi July 19 ga mathoida chief minister na house da pikiba thajaba thabak ta ontho Yelhomi sing ge kangkhul kanjaba mitop yaudaba lenga kama semu haiba slogan kaya lauki Mairoi amala sangsin kiba khongjang aduga mari le na bawa phung kaya phungdorakle Aigi ming Sombram Jeminika Chanu I just art section C higher secondary SC Nipan dagi hauraga SC Kudimakta
yelhomai ki reserve thambigadaani asum CM na haidokhiba wa thabakta athuba matam dong thokpirau natrabadi akan bakang kaya silagani electoral roll da mitu miran tasing na electoral roll da chaliba singa si kakhatpiu natrabadi asigi mayokda chhatra mahiroi singna akan bakang kaya masu tangsilagani KS na Yelhomi kanana ba sangsilali ba khongjang pandam na mapung fana sogotli KS na ILP gi mapung ba mitop na lengak ta hak leitaba lo semu haibagi akan ma khongjang hauji sangsili government so phamina duna wari sana kre adu thabak oina paikhat pigi mamidi udri isu asi government na tarayna lofam thokte KS na makata na sangkhila ba khongjang kayada pandam na hena sawba thodang yagani se minister na athuba matamda ordinance sama state asida sana hanbiyo hairi Kulai Paiba Ain के मायोक्ता थबक तब मियोसिना मोरे टाउन दा खुंदारिबा मियाम दुकान फमलिबा अमदि लालो इतिके थबक तोरिबा सिंगना अकी अखंग पीबगे थवों के आचथरक पबु यानिंगदबा फोंडो तुना बॉर्डर ट्रेड एंड चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स मोरे टाउन मोरे दा चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की मखादा लेबा लालो इतिके थबक पुंग खरा लेपनुरे मतम कक्तना संगसिनगनी हाना तोरंबा सरकार यानब खरब पुरकपदगी ngasi numidaang पुंग तरुक तगी खोंजंग हंदोखिबनी Sanction kiba khongjang adu gi matang da more gi additional deputy commissioner da border trade and commerce na pisin kiba ayi ba sero da hauzik da ba more gi phibam masida asumak chathaba tarbadi indo myanmar ani ge marak ta lenari ba mari asida solok pa yai haiba wafam panki mai lenava singna more da santi hanjilakna ba amadi aki akhang lehendana ba khonadri ba fawba khongjang achathagani haina tawrambani Border Trade and Chambers of Commerce More Town Pung Khara Sangsin Kiba Lalo Itik Thabak Lepa Aduna Maram Ojuna More Town da Dukan Kya Thong Hangna Khide Ngasi Pham Kiba Cabinet Mifam na Health Services Ki Makhada Leba Super Specialist Dr. Singhi Thabak Tobagi Matam Sahi Khongfuni Thwe Degi Humanga da Sangdokpa Revenue Tax Hana Loram Masandi Saruk Manga Hengat Pa Amadi Nungai Ki Thodokta Awa Ana Takraba Singhi Damag Sarkar na Compensation Pi Bahina Yana Krai Nagrim Silong की प्रिंसिपल ओरिबा प्रोफेसर अहंथेम सांटना रिम्स इम्फाल के डायरेक्टर ओइनंगाशदे के थौपुबा हौक्रे डॉक्टर खुदिमक इंस्टीट्यूट की कैंपस मनुंग दा लहेलगा अफब कैंपस सम सेमगतुना रिम्स तो एम्स के थाकते यहोना बहोनगनी हाइना प्रोफेसर सांटना आईएसटीवी न्यूज दा फोंडोक्रे रिम्स ता लेदिबा डॉक्टर सिंह अवांग नपोक खक्ते की नतना इंडिया की ओइना फाइदे के फबा डॉक्टर सिंह की मरकता सन्म कया अमा याउरी अदुब सना पथाप अमन मरम ओरगा इंस्टीट्यूट असिदगी लनाई हॉस्पिटल दा अनाबा थादोकपा मियामना पेन बहाइबदुदी ओइबा ngamdri kari maramdagi asiguma phima asi orakli bano haibadu kumna yengsilaba matungda award sing men khalagani super specialist doctor hospital ohenduna एम्स तरका मापन थमनबा इंडिया गवर्नमेंट लखलकलिबा पांदमदा रिम्स याहुनबा लाइदिबा डॉक्टर अमदि मियामगी तेंबांग तंगाई फदे डॉक्टर सिंह इरमदमगी करिगुम थबक खरा तौगे हाइबा वाखलोन ग लोइना थबक तौरबदि हिरम कयादा ममिंग दरबा लमदम मसी लायमगी लमदसु मांगिल थाबा ngमगनि हाइखि कमाइना ऑल इंडियंस ऑन बया रोइदोसिने अखोइन ऑल इंडियंस दबु हेक ऑल होरगदि अखोइन ऑल इंडियंस द फंगिबा म्याम सिंग द फैसिलिटी लोइन फंगनी पेशेंट सु कानानी फैकल्टी सु कानानी लोइन बकानानी अखोइन अमुहन हाइरो दउ नत्रे द ऑल इंडियंस द दाइसे कमाइन तबुन द ऑल इंडियंस द नत सिंग न्यू दिल्ली दगे म होग्रे अदि मतंग दगे पीजीआई चंडीगढ़ न ताबिरमनी अदि मतंग दगे म होरिसन जिमर होरे निग्रिम सु सु याउन बकन होनरी अदि मतंग द 6 ऑल इंडियंस लाइक एन अम होगले सी लेरी मफम सिंगसिना जोधपुर ऋषिकेश रायपुर भोपाल भुवनेश्वर पटना 6 ऑल इंडियन सूट लेरे सिगी मतुंग 19 ऑल इंडियन सूट हम लाक्तोरी Mamang the license people the gari thauba haiba haitaba sahi suba sudaba yengdana pangpi the piramba adu DTO Imphal West na gari thauba ge test pangtholba matung the license people ge thabak sathaba haukrai Manipur da accident thopage sang wangkhalakpadagi government akan mamiyang sangduna license pibada mawang balin subna pinaba amadi asaba licensing phagatnabagi akan mathabak local ibane license logodraba miyoi adu gari ningthina thauba haibra khangdoknaba ahanbu oina April thadagi Imphal West ki oina ISBT complex da module ahum da test torba matung da pass torba sing adu amukanna baiba toroka license pibage thabak sachari
August kunma panda pangthok doriba haipo dadonangi maripu taruk suba laikhidabuge ningsing tharum ka mari lenana malangmai clanis union Assam Manipur amasu Nagaland na kaisampata leidiba haipo dadonang parki lamtu sengdokre unionasi convener Dr. Hira Malangmai na British officer amasung Manipur ge political agenda lautuna ga dadonang bolising sampan kuntra mathoigi August kungama paning ayuk ki pung taluk taba matamda housing park leidiba mafam asimaktada farsi tawduna hatkibani Haipo Zadonang na British na kadna loba posai thanganba British ki thausul gi mayuk levki singi miyam British ke lenga makhad leiba mahana pam kide British ke lenga ki mayuk ta mahana political movement sangsin ki mahana laikidaba si India amasung maru oina Manipur gi damak tani mapu nungsiba amasung ningsing mo oina union asin lamtu semgi thabak asi pangthokpani haiki British ki porsi mayuk ta mahana masigi revolution haibetare ahong ba ma purake Manipur da haina mana chinje khipani mahana pamdaba wari macha madi aikogi house tax haina Manipur da chingmi da house tax loba pothang sengkai haina toba the forced labor toba masiji mahana pamda dana ma British mayakta revolution naka revolts haina protest over hoki Thasiki tang tareta Ukrul district ki manungsan leiba litan gi lengang singdigi laikhidrabi ritabu khullasi da aroi bamathau mangam pangthokpa yaroi haina khulgi authority na athing ba piba yaning da ba fondo tuna ngasi JSC for Human and Religious Right na sinduna Manipur ge tongan district leba Catholic organization singi santi khongsat satkre khongsat adu Don Bosco ground digi hauraga thangmai balila sing khonang khongfaraga khuyathong phawa laklaga North AOC digi khonang character halaklaga Don Bosco ground da panchungpham oikhi Rally asigi matang da JSC ge co-convener Father TS Domicna government athuba matam na miyang sangbi duna housing phawa leron sandana leidiba rita ge haksang leron chanab hona biu phongdokhi We are asking the government and the authorities to give us the permission to bury in our home through the intervention of the legal authority, that is the state authority. They have been trying to twist the whole issue into a village land issue. That's not true, because we have all the documents which says that Young Mi, the husband of Rita, is not allowed to come to the village or become a Catholic, because the village there is a law. Only one denomination is to be accepted. And all through the case has been this one. But later on they came and twisted, because they cannot win on this area. That's why they came and twisted on issue of land. Let me tell you the issue of land. It is here. New Lambulan Tribal Market Authority Association Amadi Imphal East Traffic Police na sinduna traffic ki matang awareness program ama new second labor Nongpong Inkol Community Hall pangthokre Imphal City Traffic ki SP Traffic Sarma Kwesnam Imphal East ke Traffic OC White Santa Amadi New Lambulan Welfare Committee ke Vice Chairman Sumpi Morris na traffic system ki matang da wafam kya phongdokhi OC White Santa na miya bige punsi yam tang wa punsi ni traffic police singa miyam ge punsi kanna ba amade chathok chasin tabda khudong sanan ba local liba thaba singa miyam su mateng pangpham thoi DR kaktuna fine chien ba traffic police na kaidong ade su pamde adu rule thugai rakpa miyo singbo tungi para ama tambi bani traffic rule thugai jana gari thoriba singda kak liba TR gi amount gi lupali simanga thien na ba hona pa phawa yai masi fine pambagi na te rule nga na satna ba sinma thorang ni Miyam puna wakal taminatra badi traffic kaktana lami chadoka sin tabda khudong san bangamloi haiki SP traffic Sarma Kwesnam na traffic ki rule thugai ba khaktada aikoina file thiali traffic ki rule thugai dana darkar leba che sang suna yauna niyam sumna kari thobami kya su yauri makhoi bodai aikoina ngasi phawa thagat nadri traffic ki anova system ama oina che sang suna yaudana niyam sumna kari thobo sing khangatuna mangona sakhang ba award pinana ba khanari miyoi amana award asi mangarak phangba yarok labadi state ke thakta honor tauna ba suhonari haiki moi traffic police thengara ge moi jaka pai ta hai moi khalo gani ba moi fine da hai le da khalo gani ba tasing namak fine ji penalty punishment ji akoi na tawriba traffic rule do follow taw da badugi punishment ne bukan bizari se award kai li moi punishment da pile ko le award kai pi ge khalo gani ba award kai no traffic rule do follow to ga ai sa ki mutam da ai ko si se ko be se number 1 award ne ba
तेदिम लंबी पाकथोपदगी इम्फाल कॉलेज की कैंटीन लेटबना महिरोई अमदि ओजा सिंह खुदोंसादब कया मायोकनरंबा अदु ngasi कॉलेज असिग अनोब कैंटीन अमा संगादुना खुदोंसादब असि लेररोई कैंटीन असि लोकसभा की एमपी डॉक्टर टी मैना महाकी लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की लुपा लाख मंगा गलोइना कॉलेज की फंड की अवार्ड पर हापतुना साखिबनी थोरम अदु डॉक्टर टी मैना कॉलेज असि के प्रिंसिपल डॉक्टर एनजी इबोटोंबी अमदि ओजा सिंह सरुक याखी इम्फाल कॉलेज स्टूडेंट यूनियन के जनरल सेक्रेटरी आनंदना कॉलेज कैंटीन असि कॉलेज के मरुब मफम अमनी मसिद एकेडमिक की खना नैनबा मफम अम ओरिबनी हाइखी तुंगदा कॉलेज की कैंपस मनुंग लेरिबा गर्ल्स हॉस्टल की फिवम डॉक्टर टी मैनन यंगसिनखी हॉस्टल असि की वार्डन पिसक मसाना हॉस्टल असि हांगलकपदगी नुपी मसा सिंगदा यामना खुदोंग साबा फंगलगनी हॉस्टल असि महिरे कुंठा माथोई लेबा हौरपग लोइना महिरे कया अमसु लेनिंगमगी अपाम फोंदोरक्रे मथंग के सहीदगी महिरो सिंग मसी हेंगटना होनरगनी हाइखी मतंग लापस 31 दी सुजरे 40 दी संगदब मानदे अदि 40 थमता दी फोर्थ स्टेप और द सिंगदब अदि दुना कोइना 3 स्टेप नाता तोर कांजे लोइना फुल ओइग्रा नांग लाकदब खरा वाली न टोटल से 35 36 ओइगदोइन इम्फाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग सनब उयुम पोक्ता कांगना संदोक लेना डेंगी नाब मियोय अनि थेंगनरे हाइरी हाउजे रिम्स अमदि जेनिम्स त पुकतुना लाइकनरी मसिना मरम ओजना उयुम पोक की मियाम ने मी पाइब पोकनरे मरी लेनब सिंग लखत प याब थब सिंग लखत पिनब सरकार के पोनिंग सिंग सिलक्ते हाउजे पाव के मरकना ब्रेक अमलमिनसे Apuna Fitness Center na Sinjaba Manipur ki prize khwaidagi chawba competition 7 state level transformation challenge 2017 pangthok charagani competition asi tha ahum gi manungda arumba yamna henba amadi yamna watpa miyoi singna masagi normal weight ta thamduna chung firal jaba henba changdam naban tha ahum gi manungda hakchang su bhawba aduga 1 lakh prize su phanghoba Apuna Fitness Center for better health society Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Saruk yabiyu Hojing hapta kangjebu Palace Compound da chathajariba Socialist Students Union of Manipur na sinjaba ahanba Imphal Trade Show asi miyam gi apambagi matung inna lakliba August ki tang 10 fawba chathajaragani Mayapuna mapu taramna oksari makhataba pau pizari Moirang Kendra की MLA P Saras Chandra na Kendra asigi lawmi singi damak ataba mamalda har fanganba haukre P Saras Chandra na lairaba lawmi miyam na isawgi awaba mayok na rigai asigi mathakta har fangdabagi awaba ama mayok na riba asi yenglaga har bek amada lupa sahum marifuda fanganbani ngasi phawada Chief Minister amadi Agriculture Department ka tanaduna har bek lising ahum lom yenthopang ngamkre award pa khudima makhata na pinana ba honagani haiki Lawmi singi awabasi uraga koi har si urea si hausi ki matang goina phangana baina hongwa malta pijari bas du na tanai koina khungang jingda chalera kanda magi thongal da ikoi masi pulap na mapamadu da wa basi kokna baina mo masi distribution to wi thabuk so koina ngasi kanna locally हानगी संगांगई जिला परिषद मेंबर एम पारी सनाना नौन साबा संगांगई थाउसंग लंपाक वुमेन डेवलपमेंट एसोसिएशन की मैरा संगले नमा संगांगई मनिंग लेकाई थाउसंग नपाक संगा खरे थौरम अदुदा एम पारी सना मणिपुर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डब्ल्यू नवकुमार एसोसिएशन असगे चेयरमैन एस बिलासिनी हानगी प्रधान एन इबोचौ अमसुंग एस मनी सुसरुक याखी एम पारी सनाना मणिपुरी खुनाइद नुपिस ने हिरम क्यादा असब थौदांग लौदुना लाकली लेबा की लुरबा तानफम क्यादसु इमा एबेल सिंह सोंगथोक्तुना सरुक यारी लेकाई असगी इमा एबेल सिंह मफम अमा लेतबा असि येंगलगा महाकी माइकेदेगी अंगम बखरा पुथोक्तुना संगन असि साबनि हाइखी मतमदा मैरा संग हाइतारगदी अखोइना इमा इबेन सिंजी हान उबम थुई मरमदी हजिकी मतम अमगी ममांग लेरंबा सिचुएशन गा हजिका याम थि खेनारे मरमदी हजिती निसा चाबन हारो मयाम लाए दगी लेबा आर्मी नि खंगदे फत्ता होदी मयामा लावन मसी कनाना कंट्रोल तौगनी है मतमदा मैरा पाइबी इमा इबेन सिंगना कंट्रोल तौद्रगदी नुपा सिंगजिना हेक तौरु मतमदा थांग तेन पाइना खना जनेबा इमुनाइना ताइनाबा मयाम लै अदु इमा इबेन सिंगना तौबो तारगदी मसी खर सापै KYK अलगी खुंद्राफम सोमोरजे एलाई सांता मैतै कौबा थांगदगी मियोय अमंगसी मोरे पुलिसना मोरे वार्ड नंबर 4 प्रेमनागदगी फारे हाइरे इम्फाल जिरी लंबी नेशनल हाईवे नंबर 53 अस्सी एंटी नेशनल हाईवे हाइबटु ओइरे हाइना सेनियर एडवोकेट खाइदे मनिना ngasi मा के सेंबर द पांगथोबा पामुसिंग उनबदा फोंदोखरे
National Highway asida leiriba port hall amadi oihoriba phibam asi matau karama National Highway haigadoribano State Government amadi Center na yang sinuna lambi asi thuna samjin ba matau tare haiki National Highway ama oibiki state of Sador Nodi ke macet ama te nyau bra hai sida sungo yong tre lambi ki phibam se anga ke masaku ama makai ram lo ba o kuche so naya sida leirana madu kumtha leraga kari chakadorina Tamen gilone ki jiri ki more particularly asida la civil society jingo kari tauri ge aba ko je dum panya de araba mete ni pawda no mugi mama ge polo se bada yetum na mamuta le bada adu ta un thok ne na chum le do adu gi tha tu yo ya maramaduna mani program me na makeup thok chume apaba tolakane ne kana sa tauri Imphal East ki manung sanba Wakha area da Ayush Hospital ama sanana bangasi Health Minister L Zainti Kumar yengsin kre Council aduda Khetrikau kendegi MLA Nahakpum Indrajit hanigi Minister Dr. M Nara Ayush ki Director Dr. A Guneswar Additional Director A Lukhoi RR ki Incharge Dr. Ki S Ozit yauna majile nabu official singna saruk yakhi Kaibi Haikak Mapa Lower Primary School da Oza Ibigi Matang da Sayed Nabaka Mari Lenana Quota Thakiva case Handok Trabadi Kundal Heloi Haina Peace and Development Coordinating Committee ki Secretary na Phongdo ki Buwafam Adu Yumpam Yaw Tabani Haina MLA Lokesor ki PRO Kaisam Dilip Nangasi Manipur Press ta Pangthokpa Pamusing Unabada Phongdo Krai Haikam LP School da Oza Happy Matang da Maru Eba Taita Kagi School ki Managing Committee amati Development Village Development Committee anina tanaraga SMC ki process bakata loina ba koi comment toraga happy bani makena ki MLA ki PRO na magi mu manungda amadi musada kihal anpalai hana hai ki bado yamalan ba bi conduct ba perform ni Pau ge mifam adu saruk yakiba Village Development Committee ke President Longzam Prem Kumar na hakibada MLA ke PRO ibung sa amadi mahaki imung na quota case toba yaroi han ki hali habige praman puthokpa ngamdrabadi khunge sanabi ge matung ina ibung sa amadi maile na basingi matakta matik sabe action lakhat kani haike Thasik tang tragani thoi the New Delhi da restaurant amadi terrace ge taraktun laikhidraba hanagi hairo kendagi MLA Morangtem Oken ge masanupa Siddhartha Misi ge matang JSC ama semkre Manipur Sarkar athupa matamda misi asige langa langjin puthokna ba JSC na dabi tauri tang tra mapan phawagi manungda langa langjin puthok trabadi khongjang sangsin gani hairi IGAR South ki miya makha da Punipan Suba Sector Assam Rifles ki Kunmathu Suba Assam Rifle na Sandel District ke Sajik Tampak ta Aadhar Card ki awareness campaign pangthokre Aadhar Card sem bagi officer ani Kusukulai Singaloi na Sajik Tampak numit taruk ni gi oina lakhi Team Masina Asweba data sing sumthokpa anobaka sing nambagi thabak sathaki unit asina official sing adugi tangai fadaba khudima mateng pangki campaign asida Sajik Tampak amasung naknaba khulgi miyoi chahum kunthra ka taruk rom kanaba phanganki Porpham Fambi Khanana Yaripok Municipal Council ke chairperson ki maral kupsin naba honare chairperson na aran Misan Naiduna Kanglup Kharada Mateng Pangdun Leire Haina Tampa Kaitel Famliba Singawakan Fam Sathakre Tampa Kaitel Apunba Ima Ibn Singh Lup ke President ke S Pramona Yaripok Kungangi Lam Oibana Porpham Famliba Singna Lukma Ema Panduna Yum Puba Ngamna Hona Bada Awaba Ma Oi Makal Makha Kaya ke processing Hapsinduna Yuan Bana Hingana Balambi Ama Oribani Asumna Wan Hona Ribat Tanza Asida Bender Carter Paliba item adu tamak yolo hairabadi kaithel asi muthatlaga new market tamak hingan ge haibani thawang asi yaning de kaithel phamduna ingna singna imung manung puriba singi marakta irang thokanba chairperson amasung mahaki matung inba councillor sing tampa kaithel da boycott tawre hairi loinana heramasda club civil society organization singa sumateng pangbiu hairi Imphal district ke Irilbung police station ke manung sanba kiam gai muslim akhalekai high madrasa maya danga simioi ama sina fangle Irilbung police ki OC yaw na mafam adu da police kambu ama sangsin duna postmortem ke damang asibak sang lapor kre misi asigi misi mioi asigi masuk aming khamang ngamdre sai kuntra mathoide kuntra intre fabagi lenga oigani hairi hauzik amuka naten break amatang lawina kise Jabada
Taste and feels heavenly. Lekla Bakery, now open at Moirangkom. Hakchangi labor sorakpadagi produce naktaba, hakchang choktarba, tumba chaba yaraktaba, khong hama nungayaktaba singidabak, amatta naraba upaidi, Jolib syrup, amasu Jolib capsule with changin sinabiyo. Ladies Fitness World, Keshampat Junction, Tidim Main Road. Hakchang sengna fana thamba haibasi aikhoi nupi oibigisu hojiki matamdadi yamna tangai fadaba man. มายามพุทธมพุทธากษรีมาขัดตาบปาวครกปิจรี National Annual Status Report on Safe and Secure School Environment in India ki matang da orientation meeting among CSSA State Mission Authority Manipur Babu Paragi Conference on the Pangchokre Tharamadu da National Commission for Protection of Child Rights NCPCR New Delhi ki member Priyanka Kanungo Additional State Project Director SSA T Fulen Mete Manipur Commission for Protection and Child Rights ki Chairperson S Harat Kumar Sharma Commission के मेंबर सिंह के प्रदीप कुमार अमदी मोन्टू अहंथेम डाइट के प्रिंसिपल ZEO की ऑफिशियल सिंह सरुप याखी NCPCR के मेंबर प्रियंका कनुंगोना The Right to Education Act लिसिंग अनि मापन के मखा द गवर्नमेंट सही तरुक तगी तरामरी फाबो द लेबा अंगांग सिमु लेम न महिमा सिंह तमनवा अफाबा एनवायरनमेंट अमदी अफाबा एजुकेशन फंगनबा हादिबा एक असि के सेक्शन कुंट्रा का माथोइदा NCPR ना मॉनिटर तौदुना मपुंग फाना स्टाफ इंप्लीमेंट तौरिब्रा हाइबदी यंगसिनबा हादिबा वाफम अदुदा Yumpham Oraba report Lokotnabagi Matang da PowerPoint Utuna Saruk Yaribasing the Kangan K. Haidiba report a say Manipur Amadi Nagaland Kakta Ngaraba Madam sector Kuntra Pabagi Manunda, my losing the form Yantokuna report Kongot Navasu Kangan K. Infrastructure. The infrastructure we have involved some basic facilities, running water, toilet, classroom, furniture, fixture, electricity, all these things. The second one is more important in the state like Manipur. The emergency and disaster conditions, this is more important for this state, and physical, emotional and sexual abuse. Ngasi numidang pung taruk lom taba matam dalilong police station ke manung san balilong haurawi makha lekai maya dalilong turel nupi ama tauk tharakle asi bahsang adu masak maming khangdo na bagidam rims ki mokta thamkre Lango Laidembi Lekai Digi Hauraka Lango Laimanai Fabuki Lambi Asi Oripo Kennedy ML Oibatanatana Deputy Chief Minister Oriba Y Joy Kumar Semjin Bahokre Sako Tharangi Thaba Pakat Pasida Ayat Apan TV Denaba Welfare Organization Lango Lingtau Lekai na Appeal Taurakle Maitai Council Moreki Office the Lem Lai Kem among Ngasi Pangchokre Kemasi Health Amadi Ayus Director ki Makada SN Hospital TIS Bilisandra Football Academy More Police More Custom Forest Department MCM Gurkha Samaj Tamil Sangam MCCM ISDC Amadi Imphal More DI Tata Drivers Welfare Association Pun Sinbani KMSigi Hodopagi Tharamda Custom Moregi SPW ISK Luang MCM ki President M Toiba Tongan Chunga Maluki Singma Singu Sarup Yaki Hairo Kennedy Malung San Laiba Salung from High School ki Thong Pakaraga computer set ama Amadi cycle ma yauna atai polam khara Quran kre haide Housing ngasi sanabagi Paulo Visi Housing asik sanabagi pau pizari. Tha asik tang tara ganipan dagi mathang tha September ama Faber University of Birmingham England da numitra mangan istuna pangchok daba Sports Science Training da Bobenam Association of Manipur ke Secretary Morangtem Deven Sarup Yaragani mahak tha asik tang tara ganipan dagi United Kingdom binamak Delhi thadok lagani hairi. Housing makhatana sanabagi pau boyang thojam dagi amuka na phangbigani. Imphal East District Football Association की Super Division की लीग मैच सिंह सानबा लोशन खरे राव लाइनिंग बमलेकाइना पुन्ना पॉइंट कुलुमदोई फंगदुना लीग असी की चैंपियन ओइबदगी सही असीदा पांगथोकदोरिबा विनर्स कप ता सरुक यारगनी
Imphal East District Football Association sinduna mamang thagi June tang kontragi tim taramathoina saruk yaduna sathariba Maharaj Kumar Gharnendajit Memorial Super Division Football League Tournament ki match sing ngasi sanaba loisinkhre ngasi sanakhiba league round gi aroiba match da upa kyangwaina UPSA Pukhawbu goal mari amada maitiba pikhi match asida mai pakhiba upa kyangwai gi goal singadu telhaibana match ki kunsuba amadi match ki apiba matamgi ahapa minute amada goal ani sankhi atopa goal ani duna Romet Singlai amadi and nongpongan bana match ki taramathoi suba amadi kontrani thoi suba minute sankhibani match asida maiti khiba UPSA Pukhawgi amatangarba goal adu M Manglem bana match ki humputara tare suba minute sankhi match asida UPSA Pukhawgi sanaroi and sanathoida match conduct tokhiba referee na yellow card utkhi pangthokiba championship asida Rao Lairing Bamnekaina point kulumdoi phangduna ahanba upa kyangwaina point taramapal phangduna anisuba dog andro amadi 11 Star Sporting Union akampana point 33 phangduna ahum suba amadi mari suba taki YOSC Kurai Konsam Lekaina point 35 SAK Yumnam Khunongna point 30 amadi PYA Kairangna point 30 phangduna manga suba taruk suba amadi tare suba position takhre Amaronda USA Kurai Nipso Kaibi UPSA Pukhaw amadi SSC Porampat Maharaj Kumar Gharnendajit Memorial Super Division Football League Tournament gi relegate tawkhre Moirang team Ibobi Memorial First Division Football League Tournament ki ngasi sanakhiba match ta Star Club Top Moirang Kampuna SWC Khongmanbu maithiba pikre Imphal East District Football Association sinduna tha sigi tang mari digi team Nepal saruk yaduna Khetrigaw gi aba ground sathariba Moirang team Ibobi Memorial First Division Football League Tournament ki ngasi sanakhiba match ta Star Club Top Moirang Kampuna SWC Khongmanbu goal ani amada maithiba pikhibani match asida mai pakhiba Star Club Top Moirang Kampu gi goal ani du KIS Birjit amadi TIS Anilna match ki kulumdoi suba amadi humputra mari suba minute sankhi match asida maithikhiba SWC Khongman gi matangarba goal adu o Rohitna match ki apiba matam gi ahapa minute anida sankhibani match asida Star Club Top Moirang Kampu gi sanaroi KIS Punsiba amadi SWC Khongman gi and Robertson da match conduct tokiba referee na yellow card utkhi sathariba league asigi hayeng nungthilpung amatabada angtha FC amadi PRYA Khundrak Pangba sanagani ani suba match nungthilpung ahum tabada KIYC Khetri Irin Mapal amadi Yumbu Aba Khetrigaw ga sanagani Siri Gopal Dev second Likam knockout kang tournament ki ngasi sanakhiba match sa IWKK amadi Singjamai Panjil Manabdagi draw satkre Manipur Kang Association gi miyang makhada Siri Gopal Dev Kangkhut Ya School na sinduna tha sigi tang taretagi Kangkhut tarung na saruk yaduna Ya School Gopal Dev Kangsang da sathariba Siri Gopal Dev second Likam knockout kang tournament ki ngasi sanakhiba match sa IWKK Kangkhut Useko namati Singjamai Kangkhut Panjil Taramathoi kaptuna draw satkibani Chachariba tournament asigi match hayeng leiroi tha sigi tang taramapalda Singjamai Kangkhut amadi Gopal Dev Kangkhut team B ga sanagani tha sigi tang kundagi kuntaruk phauba South Korea gi Seoul da pangthokadoriba yankhai mathoi suba Asian Bodybuilding and Physics Sports Championship da KG humputra makhagi da saruk yagadaba School of Bodybuilding and Fitness Kwa Kaithel gi bodybuilder Yangkokpam Jupitra amadi Laitantep Dennis da School of Bodybuilding and Fitness ki maikaidagi sel gi mana piduna puning thawatkhre Amaramda School of Bodybuilding and Fitness ki sanaroi amadi staff singna championship da saruk yagadoriba Yangkokpam Jupitra amadi Laitantep Dennis da pangthokadoriba championship asida mai pakpa oirasanu haina ishor gi mafamda thongnikhi District Sports Association Bisnupur na sinduna Bisnupur Mini Stadium da team tara humdoina saruk yaduna sathariba Mari Suba Ice Pisak DB Memorial First Division Football League ki ngasi sanakhiba match sa NCYW o Nungsai Siruna BFA nasobu goal ahum amada maitiba pikre match asida mai pakhiba NCYW o Nungsai Sirugi goal ahum adu Michael na match ki kunthani suba madi humpuni toi suba minute goal ani sankhi atopa goal aduna Singwar Sungna match ki humpuma pal suba minute sankibani match asida maithikhiba BFA nasogi amatangarba goal adu BB short na match ki apiba matamgi ahapa minute anida sankibani hayeng YWO Bisnupur amadi Amo Phatim A Moiranga sanagani
District Sports Association Kaching na sinduna association si ground na sa thariba second division football league ki ngasi sanakiba ahan ba match da AIFA na YWU bu goal ani amada mai tiba pikre match sida mai pakiba AIFA gi goal ani du dingku na match kini punitoi suba amadi yang khai manga suba minita sankibani match sida mai tikiba YWU gi amatangar ba goal adu M Roman sanna match kini pumanga suba minita sanki league asigi ani suba match ki sanakibada FC Lamjau na JA Kaching bu goal ani amada mai tiba pikre match sida mai pakiba FC Lamjau gi goal ani du El Kisan na match ki mari suba amadi ni phuma thoi suba minita sanki match sida mai tikiba JA Kaching gi amatangar ba goal adu Shankar na match ki yang khai mapal suba minita sankibani match sida FC Lamjau gi milan namadi JA Kaching gi Gandhi da match conduct tokiba referee na yellow card utki Thagasari boyai makata na ngasigi ay ngasagi pau amuk pangbigani ngasigi oikiba ngasagi pau da ICAR lampel patki preba pau gi matung inna ngasigi khwaidagi sakiba Celsius degree konipal dasmik manga khwaidagi ingba Celsius degree konithoi dasmik manga nungshita yawa ising manil gisang ayuda sa damat po taratro nungtil na sa damat po nitoy oike ngasigi nung suki pagisang mga dasmik ani milimeter ni Hauzi lo silak pada maruba pau amuk kanau Oktober ki tang tarita pansayat election pangtu lagani haina state election commissioner TS Kamini Kumana lau thokre Yellow mi ki matang da si minister na assembly da phongdo ki ba wafam thabak to on thok trabadi TZ school ge mahiro sina akan ma khongjang sang silakadori amasung khulai paiba sina aki yakhang pirapade ge border trade and chambers of commerce more na pungkhara more town da lalo iti ki thabak lep dure ngasigi di ISTV na sandok saba paw matang asal loijare miyang tabir bayang puna makte kana nabiya thang lobjari